media takuk te bukuk song o holo ini o halo nerono sung hambai rowi Joint Action Committee of Civil Society ni nui yasak sogo lam sogo sung tini Joint Action Committee of Civil Society koksap lai mani bising tui sung press conference press release map to bokha tani homale nero borok joto saimano tabo ADC election buskango o ADC election no winai luk sawinai kami bisingo sini tiprasa naisre laima mokhang sak laima bulai toglai saprapok laima ni sung lugui tongo sung sini organization mo naibo sung kesang sini o how nokbar siwi tongthum o election ni bisingte sini tiprasa bai taku walai suglai ta tobothung omo sung naibo Tinio seng hambai maronai sini Tipra hasteni sini election commissioner election lead khainai bedek no seng hambai maro sini Joint Action Committee ni bising tani hamale puilawo sini 7 tarik April lo election tongoni election date tongoni bono kabang ma organization ro appeal khaimani application khaimani yagulo nro 6 tarik April tlangkha tani hamale 7 tarik bongha kaisa Easter Sunday omo jara Christian community borok ne kaisa belai khen nang mani sal o sal bone bangai sung Joint Action Committee ni bo o sung haste government of sung hambai marowa sung nukha thangnai bo 10 tarik March te 12 tarik March so sung borok nukha homale ni takarjola te dosram rogo belai ut patelai mani sabaisa sung bai sung bone bangai arni bo kabang ma phalnok ro Soksai rojama nukha, sabai rojama nukha, malkhungrok sabai rojama nukha. Omono sung Joint Action Committee totally sung bakhabai amna hamya hnai sung omono abakhlaigo, saklaigo. Omono sung yasa gimaya. Taku bukurun thanibo o rangsak hani si lukusungno iprasa lukusungno sung omono kogu. Omoti hai hamya samangi. Iro sasalai kamajati. Je borono hamya khlainai o borok ni takhukse diprasa takhukse belai kosto khlaiwi dukan khlaijamani belai kosto khlai gari khungsa paimani belai kosto khlaiwi nai loan na winai bike paimani borote ki filmani ya sab khotin ka badu takhu khotin kham onke election o tiwi nai tinibo o vote painani banginai one sok laiwi nai no nosto khlaina nangnai age sang jik tinai one sumung tongkhangke omono busungdin da khlaibo sing sasakya mono Om haitang thang bose sung lukuni thani bo kobokna ni musugo te haste hafang ni thani sung amanu khabai khubai sung kobogo sung khoroksa responsible citizen o how tipra haste bo tonai kesang dodor na hamjak nai sini o songsa sini lukor no kobogo te sini state government o haste phang sung kobogo nirok ni phanje tongsa o election kesang khlaiwinai pairona ne bangai ro yaprina di te election sekang tabu je ungmani hai om hai jeng mani tang ka te om hai tang thung te election pai bo om hai te bulai to bai tang thung lastly ang pai thang komo musu jara sini political party o je party khai thung contest khaine ro candidate tong ro party khaine ro neran thani sung khabai khubai ne kobok jago sini o civil society ni theke nero jane kami bisingo nero ni kormi rok nero ma bojok nai ma phungnai baksa nungbu sitei bobusia ngi ban hani bangi ja busi thairo boro omhai samung hamya tangni tong khangke nero bono ma bojok nai je tamani tangkha te omhai ta tangthung bono nero ma khorai bene ma thak bai nai omono sini kobok mo embai na only murtiya so ama incident totally sung condemn khayu sunun mang kharia baik sabai mai senge borok bolai mani no sampoti no sara apuna sung totally condemn khayu pora basa bai am hai ta angthu